Buenas tardes, soy Viernes Alcántara del grupo 3M02, presentando la tarea de soldadura de circuitos electrónicos. En esta práctica hicimos un pequeño circuito que consta de 10 LEDs y 10 resistencias con sus respectivos cables, soldados en una tablilla fenólica como esta. Aquí podemos apreciar mi soldadura, en la cual el circuito se divide en dos partes. En la parte de corriente, que es esta, donde entra el positivo y el negativo de la batería, y en esta es donde ya se conectan a los elementos electrónicos, que son los LEDs y las resistencias. Y este es su funcionamiento. Así es como se ven. Y bueno, esto es todo por mi parte. Yo soy Uriel Alcántara y gracias por su atención.